Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, le 1er fevriye. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i anonse ki si tou i mars byen, sa de etidyan Seselwa ki Wuhan, Lasin, pou kapab kit sa lavil dan 1 ou 2 zour. Prezidan Danny Faure, ki apartir ozordi pe okip portfolyo lasante, i zwenn avek Komite Loperasyon Dirzans pour met li azour avek mezir ki an plas pour anpese ki viris korona i ariv Sesel. Sef Egzekitif Distilri Trwa Frer i dir ki pe pran mezir pour asire ki Brexit pa afekte leksportasyon son prodwi Grann Bretanny. Minis pour Tourizm i vizit en dizenn pti letablisman touristik dan rezyon Nor. Lorganizasyon Mondyal Lasante in kritik bann pei ki pe ferm zot lafrontyer avek dimoun ki'n pas Lasin akoz coronavirus e Grann Bretanny in ofisyelman kit Linyon Eropeen yer swar. Nou pas lo bann detay. Demars i ankor pe kontinyen pour kapab retir sa de etidyan dan lavil Wuhan, Lasin, landrwa kot viris coronavirus ti konmanse. Si tou keksoz i al dapre plan, sa de etidyan i ekspekte ganny evakye dan ankor 1 a 2 zour. Se Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ki'n dir sa dan en interview. Demars pe ganny fer dan sa de etidyan ki ankor Wuhan. Demars pe ganny fer pour zot evakyasyon. E ziska ler nou pe ganny lasistans en pei, vwar en pei zanmi pour zot repatriasyon. E si tou i mars byen, petet zot pou ariv dan pei pour prosen 1, 2 zour. E apre zot a pas letan karantenn, 14 zour avan ki zot vin Sesel. Akoz si zot sorti landrwa ki annan outbreak ki pe deroule, zot pou bezwen pas sa 14 zour an karantenn. E letan zot ariv isi, apre sa karantenn, sa dimoun pou nepli annan okenn posibilite annan sa viris avek li, akoz in fini pas sa letan incubation, i pa'n devlop sa maladi, alor i pa en porter sa viris, i kapab sirkile dan popilasyon parey nenport ki dimoun. Dokter Gedeon in osi dir ki Prezidan Danny Faure in ganny met azour lo tou bann mezir prevansyon ki an plas pour asire ki coronavirus pa ariv Sesel. Sa ti pandan en meeting avek Komite Loperasyon Dirzans kot Prezidan Faure in osi fer diskisyon lo meyer fason pour fer fas avek okenn evantyalite si sa viris i ariv isi Sesel. Sa rankont ki'n ale pour anviron 1 erdtan edmi ti fer kot Lopital Sesel. Zis pour note ki se ozordi ki Prezidan Faure i ofisyelman pran sarz portfolyo lasante, e sa in en moman pour met li azour sirman avek devlopman lo size coronavirus. Rankont in osi asiste par Sekreter Deta pour Lasante, Madanm Marie-Pierre Lloyd, pos ki in ofisyelman okipe apartir ozordi. Parmi bann lezot dimoun ki'n asiste sa rankont, i dirizan dan diferan domenn, enkli sa ki okip lasante airport ek por, sa ki responsab kominikasyon, sa ki responsab lozistik, seksyon prevansyon e kontrol lenfeksyon. Nou'n donn en briefing, setadir coordination team ki pe prepare pour repons coronavirus. Nou'n donn en briefing tou bann travay ki pe ganny fer par bann diferan team. E tou sa bann team in pran letan pour brief li, in donn nou serten gidans, serten direktiv osi tou. Nou'n osi kapab partaz bann difikilte, bann challenge ki nou pe gannyen. E in donn nou serten direksyon pour ed nou adres sa bann issues. E nou byen satisfe ki nou kapab annan sa letan, plis ki 1 erdtan pour nou annan sa enteraksyon avek li e pour li kapab vwar ki bann travay ki pe ganny fer an preparasyon an ka i annan en ka coronavirus. E byensir, bann travay ki pe fer pour prevant, pour anpese ki sa viris antre isi. Se Sel Liz Rodney Govinden avek nazez Felicity Passon ki le de meyer atlet pour lannen 2019. Zot ti ganny kouronnen pandan seremoni tradisyonnel anyel ki ti fer kot NSC Hall, Roche Caiman. E sa ti par Prezidan Danny Faure, dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton, Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan, bann minis, envite, atlet, lantrener, zofisye ek reprezantan bann sponsors. I fer premye fwa ki Felicity Passon i ranport sa tit lo kote bann senior, apre ki ti ranport trwa fwa lo kote bann junior, sa ti an 2014, 2015 avek 2016. Passon ti fer listwar lannen pase letan i ti vin premye atlet Seselwa pour ranport en meday lor dan Zwe Lafrik. Anfet, i ti ranport de meday lor, enn larzan ek en bronz. Felicity ti osi fini meyer atlet Seselwa dan Zwe de Zil Moris, kot la i ti ranport li en total 11 meday, ladan set lor, trwa larzan ek en bronz. Tandi ki Rodney Govinden, li, sa i son dezyenm tit apre osi ranporte an 2015. Rodney ti vin meyer atlet Seselwa pour kalifye Zwe Olenpik Tokyo sa lannen apre ranport meday lor dan Sanpyona Lafrik RSX e osi Laser. E i ti osi ranport meday larzan dan 10yenm Zwe de Zil Moris. Rodney avek Felicity ranplas bokser Keddy Agnes ek zwer badminton Alison Camille ki zot ti ranport sa tit an 2018. I en keksoz ki mon ti pe esey travay dir pour mwan, esey lager pour sa tit e it means so much to me. Mon kapab dir mon vreman kontan, pa zis pour mwan, me pour mon fanmir, akoz zot in fer bokou sakrifis pour mwan. So it means a lot. E Felicity, sirman ou'n deza ranporte oparavan trwa fwa lo kote junior e la premye fwa lo kote senior. Eski petet sa fwa si pli spesyal, kwa? Definitivman, espesyalman apre enn de lannen kot mon ti pe konmsi struggle en pti pe. Selman 2019 ti en bon lannen pour mwan dan naze, en bon sezon. Mon travay dir, konmsi tou keksoz in vin ansanm, in marse, Zwe de Zil, apre Zwe Lafrik, konmsi tou keksoz in mars dan mon faver. So, wi, vreman spesyal. E osi, sa lannen, mon konnen mon annan sipor piblik, so i vreman enportan pour mwan, it means so much to me, i fer mwan vreman kontan, akoz san zot mon pa ti pou kapab fer. I crown en gran lannen 2019 kot mon'n travay dir. E sa kouronnman in, mon kapab dir, crown tou mon zefor mon'n donnen, bann sakrifis mon'n fer. E pour mwan tre enportan, mon tre kontan. Ti ekspekte? Well, mon ti en pe ekspekte rezilta konpare avek dernyen fwa mon ti ranporte. So, mon ti en pe ekspekte, wi. Ki mannyer ou dekrir 2019, brefman, ki mannyer ou dekrir li? Well, pour mwan, enn parmi mon best sezon ki mon'n annan. So, mon'n kapab premye fwa ranport en meday lor lo Sanpyona Lafrik. So, pour mwan, en gran akonplisman. Sef Egzekitif distileri Trwa Frer ki vann bokou ronm Takamaka Bay, Grande Bretagne, i dir ki i pe pran bann mezir pour asire ki son biznes pa ganny afekte avek depar Grande Bretagne dan Linyon Eropeen. Egzakteman 3 er bomaten ozordi, Grande Bretagne in ofisyelman sorti dan Linyon Eropeen. Gouvernman Sesel in reasir piblik ki lagreman komers ki Sesel i annan avek Grande Bretagne i reste entak e zot pou kapab kontinyen fer zot biznes. Dan sa bann gro barik, ronm pe poze antretan ki propriyeter i fer le neseser pour eksport sa ronm Grande Bretagne. Trwa Frer Distillery, lakonpannyen ki fer ronm Takamaka Bay, in fini prepar 1200 kes ronm pour eksporte. Sa i ekivalan 12% leksportasyon. Me ki degre enportan sa marse i enportan pour Sef Egzekitif Trwa Frer Distillery, Richard Doffé? Critically important. You know, UK is one of the biggest rum markets in Europe and in the world. There is an opportunity for us to do quite well in the UK. Fortunately, our distributor as well over there really understands the market extremely well. So we're able to leverage their position within the UK market to hopefully expand our sales into Britain. We've had an amazing year, at least in 2019, with Great Britain. So I'd like to say that so far so good. I think it's the taste of Takamaka suits the palate over there. Sa ronm i ganny anvoye dan en langar Laolann avan. E sa i dan Lerop. Egzakteman 3 er bomaten ozordi, Grande Bretagne in sorti ofisyelman dan Linyon Eropeen. I annan probabilite ki sa pou anmenn lenplimantasyon tou sort kalite taks lo lenportasyon ler marsandiz i travers Lanmer Nor pou al kot son destinasyon. The free movement of goods and services between mainland Europe and Great Britain certainly is an advantage for us because we're able to, you know, achieve economies of scale through bonded warehousing in Europe, as an example. So at this stage, you know, there will be, at least the information that I've been given is that there will be sort of a handover period to allow for exactly that reason, or that situation to be solved seamlessly. So at the moment, you know, while we're preparing for sort of the worst and hoping for the best, in terms of our movement of goods, you know, I think by the time that does happen, already we have the scale in the UK for it to be totally self-sufficient. An 2009, en group pei, enkli Sesel, ti siny en lagreman partenarya ekonomik, EPA, avek Linyon Eropeen, ki permet zot fer komers lib ant bann pei. Direkter Zeneral kot Divizyon Komers, Msye Ashiq Hassan, i dir ki menm si Grann Bretagne nepli form parti Linyon Eropeen, anba sa lagreman, keksoz i sipoze reste parey. I en lagreman ki allow nou pour nou kapab export nou bann prodwi Lerop lo en baz zero tarif. Nou kapab donn zot en garanti ki lo sa lagreman ki nou'n sinyen, keksoz pou reste parey i ti ete oparavan. Akoz vi ki zot in agree lo sa withdrawal package, UK pou ganny sa en an transition period ziska le 31 Desanm. E apre sa, sa lagreman ki nou, nou'n sinyen bilateralman avek zot, li pou come into force. Grann Bretagne i osi en marse enportan dan domenn leksportasyon ton dan bwat. Pei i fer plizyer bilyon roupi avek sa komers. I vreman valab pour nou, pour nou kapab retain sa market akoz nou anvi soutenir nou eksportasyon e menm ogmante dan lefitir. Pour ou ki'n fer sa remark, paviyon Linyon Eropeen ki en letan ti pe flote kot biro O Komiser Britanik anvil nepli la. Antretan, bann prodikter ki fer biznes ek Grann Bretagne i kontinyen zot biznes parey labitid. Pri elektrisite e taks valer azoute i parmi bann konsern ki bann propriyeter pti letablisman touristik in met a latansyon Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé. Sa ti pandan en vizit Victoria, Saint-Louis e Beau Vallon ki Minis Tourizm avek son sekreter prensipal ti fer yer. Lotel Hilltop i sitiye Saint-Louis. Sa letablisman touristik i annan 11 lasanm, zot akey kliyan Eropeen e osi lokal. Sa landrwa ti ouver an 2014 e i ganny okipe par 12 travayer. Hilltop i parmi bann landrwa dan Nor ki Minis Didier Doglé ek son sekreter prensipal Anne Lafortune ti vizite. Propriyeter, Madanm Irene Fonseca, i dir ki an se moman zot pa pe ganny okenn problenm e biznes pe fonksyonn byen. Nou byen kontan mannyer biznes pe marse. We run at an occupancy of, let's say, 70% throughout the year. Mazinen agrandi, be napa plas pour agrandi, so nou kontinyen keep nou standar. Minis in osi pas kot Quadrant Apartment anvil. La anler, i annan set apartman ki ti ouver an 2016. Casuarina Hills Villa, li, i annan selman de lasanm e i sitiye Saint Louis. I annan anviron 600 pti letablisman touristik isi Sesel. Minis Didier Doglé i dir i vwar ki bann propriyeter i tre pozitiv. Laplipar bann pti letablisman touristik i 75% plen e menm plis, me i touzour annan defi. Pri elektrisite i reste en defi, sirtou la kot nou pe war pri delwil in monte ankor, probableman i pou annan reperkisyon lo pri elektrisite. Apre osi, VAT pour serten zot in toultan zwe en lenpak akoz by the time ki zot in pey sa bann platform parey Booking.com pe demann zot 18%, apre zot pey sa 15% VAT, sa osi i reste en pe en issue. Mon konnen gouvernman i pe travay lo la, i en keksoz ki nou'n diskite a plizyer repriz. Epi lo kestyon sekirite, mon tre kontan pour konstate pour dir laplipar zot, bann problenm kase, burglary, kase, vole, touris ganny vole, in redwir en kantite. Laplipar zot dir nou pour le moman zot pa pe gannyen sa bann problenm. E sa i en bon siny pour dir keksoz pe bouz dan bon direksyon, akoz sa ti pe donn nou osi en en move repitasyon. Sa i premye vizit ki Minis Tourizm i fer pour sa lannen, e pli tar i pou rankontre lezot propriyeter dan Sesel. Sa i moman ki Minis i dir kot zot vwar ansanm avek bann propriyeter kote ki zot kapab amelyore. Nou travay, se travay ek zot pour gete ki mannyer nou kapab fer monte nivo e fer sir pour dir zot pe fer byen e ki lakalite servis ki zot pe donn bann kliyan i tre byen. E si zot annan okenn issues osi ki zot pe rankontre, ki zot pa kapab deal avek, kot zot bezwen sipor gouvernman, at least nou ganny sans pour nou diskit sa bann keksoz ek zot e vwar ki mannyer ki nou kapab ed zot. Parey bokou dimoun, Minis Tourizm ek bann propriyeter in eksprim lenkyetid avek coronavirus e lenpak ki i kapab fer lo sa lendistri. Me apard sa, i annan bann bon siny ki sa lendistri pe byen progrese. I annan en semenn deza depi ki Labank Santral in met bond PMC lo marse, sa i en bond lavaler 200 milyon roupi avek to lentere 5% pour 5 an. Pour konmanse, priyorite pe donnen a bann endividi a en sonm minimum ki zot pe peye pour bond i 1000 roupi, me i paret ki annan serten konfizyon par serten dimoun ki krwar ki zot kapab envesti dan sa bond pour zot, anefe, envesti dan en lakaz, vi ki PMC pe servi en parti sa larzan pour aste en proze condominium avek Fon Pansyon Sesel, parmi lezot proze ankor. Sa i sa proze condominium Perseverance ki'n konplete avek 42 unit enn ek de lasanm ki PMC pou aste avek Fon Pansyon Sesel pour swa lwe oubyen vann avek bann aplikan ki kalifye. Pour kapab aste sa proze e osi pour finans lezot proze ki ankour dan bann distrik, osi byen ki bann nouvo proze ki PMC pou fer alavenir, depi sa semenn Labank Santral in fer sorti en bond lavaler 200 milyon roupi pour PMC. Konpare avek lavant lezot bond gouvernman ki Labank Santral in administre ziska prezan, zot dir ki lavant bond PMC i en pe dousman. Apre 4 zour ziska Zedi, zot ti'n ganny selman 60 laplikasyon. Nou a rapel ki priyorite pe aktyelman ganny donnen a bann endividi. Nou kantite laplikasyon par email i 14 an tou nou'n gannyen. E kantite laplikan ki'n fer laplikasyon pour sa valer 1000 roupi i kat. E valer pli o ki aplikan in aste bond i 1 milyon roupi. E toudmenm nou note ki sa fwa si nou'n donn bann endividi 30 zour pour zot fer zot laplikasyon. E nou pe mazinen ki bann endividi petet pe pran letan pour zot reflesir lo zot lenvestisman avan ler ki zot soumet zot laplikasyon. E nou le zis re-enform zot ki zot annan ziska le 25 Fevriye pour zot soumet zot laplikasyon. E apre sa, nou pou ouver lavant pour bann lezot antite legal osi pour fer zot laplikasyon. Par kont, PMC pe fer rapel bann envestiser dan sa bond ki ler zot aste en bond, sa pa vedir ki zot pe fer kontribisyon pour aste en lakaz. Nou le zis fer resorti ki sa bond i parey nenport bond, i en savings ki endividi i kapab fer si i annan en pti larzan adisyonnel ki i le met de kote, so i kapab fer sa saving pour 5 an. I napa, bann dimoun ki pe fer savings, i napa okenn lyen ki si ou'n apply lakaz, si ou pe esper lakaz. Bann dimoun ki annan laplikasyon lakaz pour li fer, prosedir i reste parey atraver Departman Housing kot Minister, e bann sistenm alokasyon i reste parey. I zis ki sa larzan ki pe ganny raise atraver sa bond pou ganny servi pour finans sa bann proze. Alors, apre 5 an, bann partisipan dan sa bond pou ganny rann zot lenvestisman avek lentere. En dimoun in mor yer swar dan en aksidan fatal ki'n arive lo Highway Providence. Dapre lapolis, sa viktim ti en Bangladeshi e aksidan ti ariv apre ki sa zonm, ki ti annan 35 an, ti ganny tape avek en loto. Apre sa, en lot loto ti mont lo li. Lapolis i dir zot ti ganny enformen ki ti'n ariv sa aksidan apepre 9 er diswar. Toulede drayver ki'n enplike dan sa aksidan, en zonm 20 an ki reste Anse Boileau avek en madanm 68 an ki reste Au Cap, i an detansyon lapolis. Lekol Eksepsyonnel in ganny donasyon zouzou sorti kot Jason Winslow, en adolesan ki li osi pe viv avek dezabilite. Sa donasyon ki Jason in fer, i enn ki'n finanse antyerman lo li menm avek larzan ki'n ramase. Yeah. So you are seeing 2.5 hours. Jason Winslow i en adolesan ki pe viv avek en kondisyon ki apel Duchenne Muscular Dystrophy depi son nesans. I konn tre byen ki pa fasil pour viv avek en dezabilite e i anvi sanz sa pour lezot zanfan ki pe viv avek dezabilite. Enn son swe, se pour refer semen dan lavil Victoria pour bann wheelchair pli byen kapab sirkile. It's to make safer sand and to fix the paths and that, because there's a lot of traffic because of the roundabouts and intersections need fixing. Because Victoria's too congested, and to make pedestrian crossings. Me menm si sa i pa posib pour le moman, Jason i kontan pour fer en donasyon avek bann zanfan kot lekol eksepsyonnel. Sa i bann kado tel ki puzzle ki in aste avek son prop larzan ki in anmase e ki in swazir li menm. Jason i isi Sesel avek son paran an se moman. Son papa i en Sid Afriken e son manman i lorizin Seselwa. Jason ti ne isi Sesel e se la kot son paran ti aprann ki i annan Duchenne Muscular Dystrophy. Sa fanmir i reste angaze pour sansibiliz dimoun lo sa maladi ki ase rar. I en kondisyon ki afekte bann misk e i afekte plizoumwen bann garson depi ki zot ankor zanfan. Lamazorite zot i bezwen servi wheelchair. Paran Jason, Bronson e Christine Winslow, i ed lezot fanmir ki annan zanfan ki pe soufer avek sa kondisyon, e zot osi fer bann donasyon tel ki wheelchair. But we do a lot of sensitization work. So Christine runs a Facebook page for Jason called Jason's Journey with Duchenne. And this is to raise awareness for the condition and to help other families out there that are experiencing the same thing, maybe from a new diagnosis. There's not very much information and support out there, even in South Africa. And so the page helps to promote this and help people to become aware of the bigger picture for the condition. Par kont, pa bokou zanfan ki annan dezabilite isi Sesel ki kapab al dan basen naze oubyen menm delo sale. Me Jason ek son paran ti pou kontan sanz sa sitiyasyon. Nou prezant leskiz pour kalite zimaz ki'n pase dan sa reportaz. Nou kontinyen avek nouvel. Bann dimoun avek dezabilite e dimoun aze ki pa kapab marse pou aprezan kapab al dan lanmer lo zot menm, e zot pou kapab servi en wheelchair ki flote. Sa wheelchair ki'n kout 45 000 roupi pou ganny servi lo lans Beau Vallon anba sipervizyon lekip sovtaz ki baze lo lans. I en donasyon ki'n fer avek Minister Lasante e Konsey Nasyonal pour dimoun avek dezabilite par lakonpannyen Winslow Naya Consulting ki baze isi. Justin Mondon, aze 5 an, ti premye dimoun pour asiz dan sa wheelchair e teste li dan lanmer. I ti swiv apre par Elsha Bristol, akonpannyen par son manman Mariannette Bristol e osi Jason Winslow ki son papa Bronson Winslow i enn bann propriyeter Winslow Naya Consulting ansanm avek Elvis Naya. Mon emosyonel. Akoz mon konnen i kontan delo prezan. Konmsi mon konnen i pou kontan. Mon fer sir mon anmenn li la. Akoz avan, ler mon ti anmenn li lo lans, mon bezwen tou kou pran li dan lebra, be mon pa kapab tarde dan delo. Mon bezwen deswit anmenn li ater. Me i pa kontan. Konpran? Me la, vi ki annan sa wheelchair, i ava kapab pas plis letan dan delo. Lide in vini akoz garson my other partner in business, Jason, i en Seselwa li osi. I deza annan sa kondisyon Duchenne muscular dystrophy. E vi ki dan wheelchair, e tou le lannen nou partner i vin Sesel pour biznes. E nou lide proze in vini akoz nou realize ki i annan en ta dimoun ek dezabilite ki pa kapab enjoy delo sale, parey nenport dimoun normal. Ou konpran? E it's not nice ler ou en fanmir, ou vin lo lans, tou lezot dimoun pe enjoy delo sale, e en dimoun ki annan dezabilite, li, i reste lo lans, i gete, i pa pe kapab enjoy. E i pa pou zis servi zis dimoun dezabilite, i en keksoz, i pou osi kapab deservi bann dimoun dizon en vye granmanman, en vye granpapa, ki osi i anvi al Ile Salé konman terapi, e koumsa. Eski zot pe fer okenn lentansyon anmenn plis sa bann kalite keksoz parey? Definitivman, e sa i zis en premye pa. Nou, i en proze lonterm, e nou committed dan sa proze. E in the long term, nou anvi ki akse dezabilite i en keksoz ki vin normal e partou. E pa zis lo lans Beau Vallon kote pou stasyonnen la, anywhere kot nenport lans, major lans ki lifeguard pou annan stasyon, nou kapab mete. E nou pou termin bilten nouvel avek en repetisyon bann gran tit. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i anonse ki si tou i mars byen, sa de etidyan Seselwa ki Wuhan, Lasin, pou kapab kit sa lavil dan 1 a 2 zour. Prezidan Faure, ki apartir ozordi pe okip portfolyo lasante, i zwenn avek Komite Loperasyon Dirzans pou met li azour avek mezir ki an plas pou anpese ki viris coronavirus i ariv Sesel. Sef Egzekitif Distilri Trwa Frer i dir ki pe pran mezir pou asire ki Brexit pa afekte leksportasyon son prodwi Grann Bretanny. Minis pou Tourizm i vizit en dizenn pti letablisman touristik dan rezyon Nor. Lorganizasyon Mondyal Lasante i kritik bann pei ki pe ferm zot lafrontyer avek dimoun ki'n pas Lasin akoz coronavirus. E Grann Bretanny, li, in ofisyelman kit Linyon Eropeen yer swar. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pou ozordi swar. Zis pou rapel ou ki pou annan plis lenformasyon, plis detay lo sa seremoni kouronnman meyer atlet 2019, e sa pou pase dan nouvel sports. E se la osi ki mon swet zot en bon kontinyasyon lo SBC.